Kerajaan. Mulai. Matangi, Ratu. Ngiring titiang, ngiring panuah, Ratu. Matangi, Ratu. Sing saja kena ning rada sengsara. Tan jati, tan jati manahipun bakti ring linggih, Ratu. Joh sawat, uli kita diri. Salah. Cai selak apa? Itu jadi tu. Cang dini mau keselak. Eh, cai itu pesu usah. Pesu dini. Ini pesu. Awak paling dia mencelap. Adi? Nah, konyangan masan pesu. Kene, aduh, ibu, ibu. Aduh, dia jadi ngenco. Awak sini dah. Wah, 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 gitu. Si aduh ngerungu awak gitu. Bawang cin ngomong gitu dong. Iya tuh. Aduh, jadi ngenco. Saya bawang si ada nih. Iya tuh. Dong coblong, nah. Ini dong coblong, nah. Sang Hyang Brahma parikanan bau. Sang Hyang Wisnu parikanan bau. Apa mirip singsa Ida Déwa Agung Istri? Mara ibu nak bisa ngeliat orang, anak bisa ngeliat gitu. Yes, betul. Kau nih mantap-mantap gitu, nih. Biasa deh. Tiang boya ja wantah mapisuna, nanging puniki pinaka titah Ida Sang Prabu. Tiang pinaka tapén wijang, nyalana ané madan darmaning sang ksatria, napi ja wénten nika matur titiang. Titiang nak wantah margiang titah, yén ten margiang titiang, ten rasa pelih titiang dados mapan. Nika titah Ida Sang Agung, nika margiang titah sampun muka ring kayun. Sing nyak, ini kalau meriah. Yén mula ten Ida Déwa Agung Kuda ning mulyang Ida Banyak, pokokné Ida Déwa Agung Kuda mriki. Eh, man payu majuang, man payu majuang. Iya, masih muda, iya, iya, ngene. Ya ampun, ya ampun. Malih pisan cutet titiang nunas ring sinampura, mapan puniki titah Ida Sang Prabu. Yén cara jani sing mungkin saja turun nitah pangipun. Pastika pinaka tapén wijang, pinaka kanan-kanan seorang raja. Ya. Nyalaning tugas, tetep saja. Mesti maaf kita, nah. Bergerak, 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 boleh ni, bergerak. Boleh, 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 cang, maksudnya boleh, cang, boleh, cang. Jak pangkong, yang boleh mengadu di Kediri, kan lagi ngoyong ini. Cek, main bakal diramu, main, main lu. Main lu. Lu, dah, ampun, kan, tiang. Lagi gunung, dengan kau mati lah. Cek, main lu, cek, main. Nah, boleh. Boleh. Mati lagi kamu, main, main. Aduh. Aduh, sertifikatnya tuh, kok, tuh. Sertifikat. Ini ngelang tanahnya tuh, kok, tuh. Foto yang dulu nih. Apa ning sang kanugrahaning Sira Patih? Bingung ngacan sauningan, apa siksa, nih? Ini tuh. Kompiane no, ini. Nona Ratna Ayu, Ayu Manas. Loh, mantuk pelungguh, amerai itu tadi. Tanam di sana. Masa depanmu itu. Kamu memunyi, mai. Eh, lo, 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 lo. Kenyap barang di motor enak. Do you love me and I love you? Ingat, Mémé. Yén titiang makejang kija cang bakin sisia né. Ini mula ya patut indik sisian-sisian Mémé. Aduh, I Ranu. Aduh, I Kandi. Aduh, sisian. Suba nincap pisan ya. Sira Wirata Sungsang, ané kepepet rejeh, yén ia jani yén tulung, yén perlu lakar ia yén sering Wirata Sungsang mati umum jeneng bumi Kediri. Singgih nawang titiang dané makala lingsir. Pinageng durus manggu, manggu kalumpur dané makala lingsir. Titiang panduan rauh saking Girahtanti. Putri Pangkajaniru. Wirata Sungsang tan ana sing sing. Ri sadakalanira yata sang renga panawang umatur lauk-lauk. Sayuwakti titiang panjunuan rauh tangkil niki malih. Yén minakadi asapuniki kawéntenan Palungguh makalingsir, sira sané purun. Wah, sawidian samangkana. Sané mawinan kadi asapunika. Oh, nanulén risampunian pacang ira rami. Anyiwi. Wiyadan lembagana maka ajah-ajah panugrahan sira Sang Mangun Sri Walu. Risampune makaling ngalem ajah-ajahan sane mautama punika, api Ida Sang Aji pangiwa sakti angawe sidi mandi marikanangan kawerdani. Aji pangiwa sakti anu manis yen ranyana, nika sane mawinan dahat mawisesa. Ya. Gus Kalugraha Dewi Ratu Suta, ngadep adang kawingking. Mangga titiang ngiring saking. pangabakti. Om Swastiastu. Awak titiang Ratu Sasuhunan. Durus, durus saksi sembah sisia sayang. Oh, Déwa Wirada Sungsang. Ia tetarimanan duwé semata, mamulih maring Hyang Hyang Ning Sinema. Kalih sampun katrima sembah Hyang Agung Kala Ida Sasuhunan. Wah, kunjung sira sareng. Antiang luir taru lata angamé-amé amulihaken prapur rikalaning sasih kapat lila paniku ritu asmaka sisia. Ledang kayun titiang benar, Ratu. Sida jang baku parabda tumedun ing kéné, kéwala kasamuakena aning pakubon ketepeng reges kalintang. Romo liang. Ariwara kéné, bo, nak nyilih pangraka, ngesor ngraka, ngandap kasor, ngorang. Kok kéné bumi ketepeng reges, sing ai nolih. Sayuwakti, Ratu. Asri kekantenan pasraman ketepeng reges, sing ulian Wirada Sungsang. Sayuwakti, Ratu. Wau tiang neked iriki ampun siap, ya. Punyan taru ada pun Ratu abang-abang. Pedaging buron-buron akéh niki. Kokoh-kokoh buron niki. Ampun. Manutang warna tongos bunga. Napi malih sekar niki manut tongos niki. Olih nyai jajar wewangunan. Makejang sing ada pas rasang. Manutang bacakan asta kosala kosali, nyén jenengé teka mai sinah dayuh kena. Apa buin mémé teka dini purna, purna, pahidapan. Wah. Aja, aja inganika amuji. Tuna langkung. Tuna pingakadi wénten ing kiring ketepeng reges. Gumanti kawawa antuk dirah-diraja. Palungguh paduka Betara. Kirang langkung nggih Palungguh Ratu. Ini sangat penting. Sing jane madan sekalan, kéwala semita nyunur manis. Tapi luwung-luwung ada ini, yén semita sing nyunur manis masih kotor. Né sakaning semita anu rada susah. Né rama rasa, nayuh kena. Wah, sing suwé ida ngandel. Yéning bilih kakak mangda polih Hyang Guru masandekan iring-iring simpang malingga malungguh ring pakukuhan titiang sané titah. Ora pakukuhan lintang tamat, lintang tan becik, tawangi cara pilau, mah rada susah. Oke, tadi bilang dia mau manggil kalau nak ember. Hah, ember? Nang ember. Tinggi. Itu belum isi. Nggih. Nah, nah, itu. Ini langkahnya saya. Menunggu panci siapa? Parang, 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 parang. Nunas sugra purun. pingit, pingit ulian sesai mabobor. Pingit kuat. Kéngkén cara anak di sala ngaé ketél banyak padem. Durus, durus, Pak. Aduh, bé. Napi, Ratu? Buka puasa Islam, eh. Napi nika? Sahur. Wéh, kena Ratu. Mak, nih, Besi kotak. Bahasa Inggris, bro, nih. Napi nika? Cukup bahasa Inggris. Napi nika? Cara lédang. Ampura, punapi antuk tukang ngaé saté banyak nik-nik kéné. Ini ngalih saté. Oh, niki, niki mawon, Kang. Ngalih saté. Nyinyakin saté. Dadi, dadi. Bangun apa? Udah bangun, main lah, main lah. Mas, Mas. Jani nunas saté, bén mani bisa makeber. Wah, keber ni, Mas, nap-nap, Nyai. Ulian saté bisa makeber. Bahasa Ratu, Icén. Demegarang, demegarang, ada tuh. Dadi, dadi, dah, dadi. Ini ternyata caleg-caleg. Caleg. Kira nasi kotak. Demegarang, demegarang, belah katik ni nyeneng. Nya hancur ke batas, eh. Bas mencot. Aqua misi, ketél puyung misi. Udah ketél puyung. Pada nak misi ketél. Anggon pacangnya. Mangkin nak pacangnya nika, mangkin ampun ada aqua, kan lagi ketél. Padahal di skenario nak misi. Eh. Sing misi ya. Sing misi ya. Itu kita kakuang, kakuang. Lélé nang selep-selep. Ini suku bertahan. Ada buah mengenal misi. Nah, di désa ngidang kepuni, ngidang apa ada pelaksanaan yang lo kamu teko. Misi ajeng-ajengan, misi toya, misi buah, buah besik, Tapi ini kira susu, buah. Lagian Palungguh Ratu, daging susu, apa mereka toya nika? Empat sehat, lima sempurna, dan gitu pun nih. Bénjang di sekolah dengan BG, kan? Yén sing ada susu, susun niat. Oh. Ikan, masa surang ada apa, Ratu yang benar. Uri sampun titiang prasida nyanggra semata alias ledayang aksamang ampurayang pisan. Ini suba sida paripurna wareg né marang wareg tanpa ada. Jani, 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 jang, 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 jang. Ini baru biasa, baru biasa ini. Nah, ini udah waktu otak itu. Baru ini, baru. Otaknya dereng, ya. Otaknya dereng. sing maan ngidih kéné. Nggih, duaning niki gedén gajih niki ring Ketepeng Greges tan cara di Dirah. Nyai jeg ngelék pisan di Dirah. Bedik di maan gajih di Dirah. Gedé tiang maan gajih paling 5.000. Bén kadang mesti mafoto. Ledangan. Kawéntené kadi asapuniki mawit sangkaning sumber daya riki sané wénten ring désa. Miriang masih tekén pemimpin, pemimpin itu masih sangat mana. Kainutin kadukung antuk pinakraman titiangé sami ngriki mawinan prasida tetep kerta minakadi. Yén dadi ban pang sing jani yén nah bakti pang nyidang kayang bekas pang nyidang nyambung bakti. Men, men, men. Ri sampun nyarit kadi asapunika, kémeng titiang kadi nadah sarané nedunang titiang riki ring Ketepeng Greges. Menawi yan kapinaning dadi mawit gumanti masesanjan napi wénten pikarsa, wénten kekaryan, wénten bisama jagi tetutur yén ingkang katurut. Eleng titiang sabeh mawit. Kéné, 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 Mémé mai sing ja masesanjan sing. Ada mulané perlu, to mawinan mémé teka mai. Dot mula lakar matetimbang ngidih tulung tekén Ni Déwa Wirada Suta. Mula acep mémé kéto. Déwa susuba nawang. Pianak mémé ni Ratna Mengali. Terus si suba angkan kalangon rabi di dumadan di Puri Kediri. Yén indiké punika menawi sanusantara minakadi janapada para ratuné, para natané sampun sami sauninga. Kawénten titiang néwék gargita minakadi Ida Pianak Gambir minakadi. Idang lantas macepuk bumi Dirah kelawan Kediri. Luwih kapinawa. Ini acep-acep ini idang, pang idang mabesik Dirah kelawan Kediri. Kalau kéné Di subané ada di Ratna Mengali itu madan di bumi Kediri. Pocol dén ulian di Ratna Mengali. Ulian wong anggon. Lakar dadi prameswari. Ning mulus ngawianang mémé sek ring sajeroning pikayun. Sekal. Dipitnah bisa ngeliat sih aja. Wit bicarané dados kawangsul kawalik ning awing susekel marikan. Anggon film ya, ya, ya. Pilih Ratna Mengali anak mémé Walunanto. I Walunanto mémé si suba kasenguh. Maka ratu ning liak dini madan di Dirah. Done sing tumpu tekén banyak-banyak di Kediri. Itu masih para patih tanda mantri ketekén Sang Prabu. Iya, belajar akhirnya, banyak. Kedaleh I Ratna Mengali, panak I Walunanto, bisa lakar ngomong tadi bisa tadi. Yén yo kami lakar anggon prameswari. Gitu. Anggo film, anggo lekondo, anggo. Pianak durung natap biakala, durung pawiwahan. Onél, ulian, ini kedap pasangé. Mémé dalih ke ning ranah. Nyi sih dah, nyi. Wiréh mémé kasenguh pinaka ratu dunia. Jati napi nénten singgih Paduka Betari ngelar sané kabaos. Ini, ini saja laksanan ngelarang pangiwan itu. Yén manut kadi titiang patut Ida Sang Nata kadi asapunika. Né patut baosna patut dados suksekel banding malih pidan sampun natabia kala pawiwahan walikna sedeng becik sedeng mempeng mangkin tan patut singgih Betari mengah piduka. Jadi, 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 nih. Oh, benar, benar. Tur raos Sang Prabu ya kan banyak gitu, benar. Iya, Dua kecelakaan. Utang nasi ya pariwara utang. Utang napi ja wau polih utang. Kerja. Mulai. Matangi. Ngiring titiang, ngiring panuah Ratu, matangi. Sing saja kena ning rada sengsara. Tan jati, tan jati manahipun bakti ring linggih Ratu. Joh sawat, uli Kediri, ngalih alas ka Tebeng Rejes. Luung semitan ya ning rada sengsara. Né mula merta matungak sia, suba kadung ketelan nasiné. Dadi wisianing sing saja kena ya lakar mangkudung tekén né. Tan jati kayunipun né. Juara? Ya. Bukan. Kalian bumi tekén né. Kalian Ratu mawali. Wah, sisian né kurang lagi. Sing ada wirada susah. Aduh, iraga menjadi wong sisa bekerja. Wah, ulun sira sang maha. Sampun singgih guru salah pengatur. Titiang gumanti nuju ing pinakardi daging asa duwé. Yén sampun gumanti sangkaning sujati singgih paduka medali suéca lan pinakadi putu. Mula sukésa mémé lih benang. Wah, ampuran, lih, lih, pemenang. Kasujatian kena déwa. Yén gumantiné wit saking tedun paduka betari saking jagat Tirah, titiang sampun sauninga daging ulun arsa. Mangkin ngiring. Wénten sisian paduka betari sané ngiring saking jagat Tirah, cepukan sareng sisian. Yan, cepukan sisian Tirah kelawan Reges, lakar buka gebuk gebuk pada jagat. Ya. Ada, watekin sisia. Sisia maring Tirah, Dina para pelawan Sri Wondra. Singgih titiang, titiang. Nah, kéto sisian-sisian Ida sasuhunan sisia uli Tirah. Dabdabang, dabdabang déwék lo. Ngiring Ida sasuhunan jani lo. Sayang maring Tirah, parake punyanika. Aduh, manunggal kanikaning cenana. Mangastawa marcana ri padanira paduka betana. Wakulun, wakulun paduka makayang-yang petani. Pada suwakana ikanang. Aduh, akan ikonang. Manunggal ikanang bayi sabda lawan kami. Waduh, manunggal akan ikanang suku. punika. Ah! Waduh, waduh. Waduh. Siwa Guru. Sang Hyang Aji Saraswati. Sang Hyang Kawiswara Murti. Anugraha, anugraha lawang saliraning wong kaya mangkin. Panasung kerta wara nugraha Sang Hyang Siwa. Wang Sang Hyang Kawiswara. Anugraha Siwa Nataraja. Sang Hyang Tuh Langit. Sang Hyang Wijaya. Saat aku maring kanang menunggang. Ujung aku maring kanang kumpatan. Wajan sila Sang Hyang Catur. Saat aku saking pepatan aku. Ujung aku maring kanang situ. Badan sila Sang Hyang Durga Dewi. Yang suara maring purwa pedesaan. Aksi sembah ulun. Meduaken tejan. Angawiaken jagat Kerta Raharja. Mangke dibrayu. Yang Brahma Prajapati. Aminta wara nugraha lawan sira. Enak yang paduka betara. Anutunaken para sanak parwasasi. Anutunaken. Mangkat! Mangkat! Yang Brahma maring taksina desa. Baru nugraha rahasia ampun. Perjuangkan Jayacandra. Ayo, mau kita raja beri jelasan. Angki anu panutan ulun. Gunakan bala nyamber senaka. Ayo, ke sana. Abang si Hyang Betari itu kenapa? Enak diplayu. Gunakan rekang sangat itu atas pitugas. Berangkat! Hyang Wisnu maring utara desa. Hyang Sisembah, Hyang Brahma Prajurit. Semua. Metuaken Jayacandra. Ibrahim gawe betul raharja ring jagat. Mangke ada pamitan ulun. Akan bersama Jayacandra bersama. Bagus, sumpah. Ayo, bersama. Apa itu yang bertali macam apa berdiri? Macam bersenak bangkit. Singgih! Hyang Siwa maring madya. Hyang Brahma Prajapati. Amita walu Brahma Prajapati. Tuakan Tejanta. Teja Panca Wahyu. Mangda prasida ngawe kerta raharja maring jagat. Nanging anu, Kanjeng Sunan. Atunaken palancang senaka pranamya. Mas. Enak-enak iku ayo mangke. Wah, wah, wah. Hyang Hyang Betari. Raksi sembahan ulun Hyang Brahma. Ring Ratu penonton sareng sami, sané wénten ring jeroan, punika taler sané wénten ring jaba tengah. Tunas titiang sareng sami mangda malinggih. Duaning Ida Betara Ratu Lingsir pacang tedun, pacang munggah punika dumun ring rerangon. Sajeroning pamargi malih jebos Ida Betara pacang tedun napak. Rerangon. Durus ring dané pecalang, puniki mangda sida taler ngabrit, utawi ngénter sajeroning pamargi. Ram. Gara-gara sing bakat ngalih toilet. Adi? Masa sing isi lampu sarung. Cai ngelak lah adi kan. Adi yo lah, ci lah kadu asa. Wah, aja. Bangli. Nah, sorry. Subur kati ditu tanema. Adi? Apa? Tanema. Apa tanema? Aja aku nyama kamu laku. Cerorot, cerorot, jeng. Cerorot, cerorot, jeng. Bek gang misi jeng. Dia kata awan kasih. Cai sing ngawang ke kamar mandi keren. Keren. Keren jo meli lampu. Di jo? Di Sumatera Barat. Iya tuh. Bangka. Aja. Ke Bangka kan. Apa cang berpikir uling duni? Eh, nama di Bangka Belitung tuh. Ke Belitung yo. Satu, dua, tiga. Mati gitu. Tuh berhitung adanya Belitung. Keren-keren mulai dini toilet keren. Cang mau berpikir uling duni. Iya. Kéngkén carané pesu gitu. Eh, tadi pesu deh. Ora ditu cang negak. Hah? Aduh, kéngkén. Aduh, kéngkén. Eh, ingat cang. Cai salah apa? Itu jadi tuh. Cang dini mau keselak. Eh, cai itu pesu bisa. Pesu di. Ini pesu. Awak paling dia mencelap. Adi? Aku nyangka masan pesu. Kéné, aduh, ibu-ibu, aduh, dia jadi ngenco. Awak sini dah, wah, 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 gitu. Si aduh ngerungu awak ditu. Bawang cin ngomong gitu dong. Iya tuh. Aduh, jadi ngenco, saya lawan si ada nih. Iya tuh. Dong coblong nah. Ini dong coblong nah. Dong coblong. Dong coblong betul. Pakai yang aja, Pak Ketut. Pak Ketut. Pak Ketut nyén. Pak Ketut nyén lah lagu tuh. Pak Ketut. Kayana, kayana, kayana. Nawang, masih nawang sing uli dini berarti. Ah, jangan udah sing uli dini. Pak Ketut lah yang mencetuskan slogan di sini. Apa? Bangkitkan ide terpendam, hormati leluhur. DDD, Insinyur I Ketut Hayana, MS. MS naon kepanjangan? Apa? Majelis Setra. Ampura, Pak Ketut, ampura. Eh, jero bendésa. Eh, nyén lo jero bendésa. Jero bendésa. MS. Maju, Dut. Jaga nama baik kampung. Eh, Dut, Ketut cinta sadé, Dut. Lén aja. Ngawak, lén, Dut. Mau ngawak dia. Maju, Dut. Bayar utang baru mundur. Aja, iya mau awak maju. Iya, ngaé, kan. Ora kéné hébat di Sala. Hébat. Wah. Jani, woi, marak kasus dugané ada maling ayam mecacak di Baturiti. Beringah cang tuh. Dini sing nyidang maling. Adi? Katos. Adi? Tuh, ditu bisa. Itu patut siap disedot. Sing ngaé, kan. Dini anti, dini anti kemalingan dini. Adi? Aman ayam. Eh, tapi ngomong-ngomong anti kemalingan, mula seken dini anti kemalingan. Anti kemalingan. Anti kemaling siap. Oh. Dugané nak maling lélé dini kering anu, gadil. Eh, ané maling lélé tuh dong. Eh, Jen. Ané maling lélé tuh suba sing adu dini bu mesegel. Eh, tuh ada lemah nih, lemah. Tuh ada lemah, mesegel tuh. Segel ada, ada sing mesegel. Jelema apa ada segel? Ah. Sing, tuh nih maling. Ya, si awak nak maling tuh mesegel, yo. Tuh mesel ada nih. Ah. Mesel. Ini mesel beli pulsa. Tuh lén, tuh seluler ada nih, seluler. Iya. Ini sok-sok, ah. Di si awak nak itu. Ngiring beli pulsa di mesel gitu ya. Ngerti aku. Mesel. Surat-surat tuh, maling lélé. Anak igranyam. Cucu di nyepak lagi. Eh, siapa sih tawang, Cio? Ada yang jelema. Eh, tapi dini mula ayang-ayang ada anak dini, Bu. Iya. Man, bin bisa awak kan sedang ngobrol sama Pak Jero Bendésa. Ah. Iya, iya. Pak Jero Bendésa. Pak, oh, ini ya. Dong, dong, ini mesel ya. Mesel ada. Ini aja Pak Jero Bendésa tuh bagus masih ada. Iya. Baru kenalan. Ah, ampura, sareng sira dados tiang niki gitu kan bisa bahasa halus awak bedé-bedé. Kéné Bu Bapak tuh misal Pak Madé, Madé. Pak Madé sira, Pak Madé percaya gitu. Dia percaya dia mah. Masa dia sing percaya kata ayo. Pak Madé aja percaya. Maju deh, jangan sampai kampung. Ketut tuh, Ketut. Ngomong Dumeh jani awak ningalin sétra kéto meriah. Pamanku sétraku, masa depanku. Ya, minum dulu. Maju, Dot. Kaya utang run, Dot. Kenapa ditu misi patung siap? Kenapa, nawang ci? Kenapa? Yén buat ditu isin patung siap, sing ada né maling. Lélé malinga gitu. Kén panak ni salah ni gitu, cucu ni nyepek. Apa kawan dia? Nyepek tu. Yén si awak tiing geranyam dadi bedék gitu. Geranyam. Aja. Geranyam, non, geranyam. Ini ada nak. Kenapa mesti siap? Patung siap gitu. Orang itu harus siap. Tinggal untuk terakhir kalinya. Salah, salah. Mon? Karena itu adalah perawakan dari hewan ciri khas yang ada di désa adat atau banjar adat dini. Apa? Apa tuh? Ayam sesala. Wih, luung, luung jenengné cara, cara kéné boneka né di depan toko cat deh. Kenapa nama ayam di sini sesala? Kenapa? Karena kalau hilang kita sesali. Tawang ané paling saya malu menyesal. Siapa? Dong coblong. Dan yang tidak menyesal adalah nyepek. Cibulak. Ada loh. Dugungnya latihan kan iban dia teko jadi dia. Jadi dia iban main teko latihan. Mula dunia ngapalan tuh dogéna. Bosan pecah udah ngapalan. Ranyam nyepok nih kedo-kedo dogé. Goblok gitu. Ingetan nyentuh kasus maling lélé. Nu hidup di mana yang maling lélé? Nu. Iya, Ieda, Iedi. Ini pengarang ini nih. I Galung, I Galang. Tahu. Terus orang pada I Ganyam. Ada yang mempengaruhi. Tapi ada nih mau pesan dan besi. Betul. Lu nyén sambat ada raga nah gitu. Nyén tuh. Isegel. Cuci. Udah, sekarang ada jelema tuh. Ada jelema. Segel. Iya, ada luung I Wayan Danayasa. Ada luung. Asal madan I Segel. Kenapa? Sing pesu-pesu pidan uli kamaré. Kakiné ngadan I Segel. Itu mirip. Ada lu. Yén di Negara Segel tuh ada sih binatang nih pejalan ada yang di umur tuh. Apa tuh? Pengecot tuh. Jos. Antara gel jak cot tuh mesti masuk bacakan tuh. Ini ada yang jelema gitu, suud nih cuma gitu. Ada yang jelema terus gitu. Aja. Aja. Yang penting mau tersampaikan tuh, Kang. Oh gitu. Mula tunda tuh. Tunda. Nah, suksma, suksma. Apa suksmain sih? Coba sampaikan aja. Manikuan pang dadi sesuluh gitu. Yang itu maling tuh lélé maling tuh siap kan. Masih ngidang anjir. Nah, ada cang pesen itu besi. Apa? Ané ngelang lélé ini dadi saya ya nih. Kéngkén? Tuh besar badannya nggak ada adan. Ya? Budi, Budi. Oh, I Kodi. I Kodi nih ngelah lélé ini tuh. Uli sala. Uli sala. Ah, makanya dari itu. Kéngkén? Sala saya. Kenapa lélé dibuang-buang? Sala saya. Lu salah tuh. Sala saya. Ajar. Lu pokoknya maling léléné berkodi-kodi. Ngadil lah gitu. Aget ngajak iban awak main. Oke. Yén sing kéto bisa sing nyidang mulih awak. Ada gitu. Bisa nyambat-nyambat ada nih saya. Dona Orina. Wéh, né apa Segel? Dong. Oh. Si sebilang nak negak Pak Segel tuh, Pak Segel lo, oh deh. Dia mangku jerombot. Wih, nobelin mangki jero aku. Sari ku, sari. You should. Wéh, si kuku. Denpasar kan. Inggih. Kan jero mangku tuh belek sih ngomong. Man? Kowe ngarep ketinggal jero mangku. Man nyén? Jero mangku. Hah? Sari ku. Sari ku. Yén jero mangku serunggu? Kunggu. Ada nak kuser. Kuser. Jero mangku serunggu kuser aja. Nih, hitungan gumi dini gerubuk. Sing kita udah bisa orang. Nah, ini buat lemu di Negara sing nanya Calonarang. Ini mah. Kan beda aja raga. Yén sik cangé, gua mepes sing igal sik cangé. Aja. Ci ke Bangli masih sai, ci ke Bangli masih sai. Dari contoh ke, Eh, yén cang di Denpasar ngelah cerita Calonarang. Wis sombong cai. Cerita niki ngakuin cai. Dah, Ci, ngorang cang sombong, cang mula ngelah. Cerita apa? Cerita uli Denpasar. Cerita apa? Ih, ada cerita yang berjudul Gregek Unggek tuh asli uli Denpasar tuh. Kejadiannya pang tawang ci. Iya. Itu terjadi di Kesiman. Kesiman apa ngelah? Apa ngelah? Denpasar. Wah, tuh, hei, Kesiman apa ngelah? Denpasar. Sing nawang apa? Orang ini, orang ini. Terjadi ini tuh di Setro Kesiman. Terjadi di Setro. Cerita apa dong? Calonarang. Gregek Unggek. Gregek Unggek tuh. Becik nawang Calonarang gitu sih. Oh, Gregek Unggek tuh. Oh, anu gedé nak Gregek Unggek ada. Sing nawang apa? Rain lu, rain. Oh, kan bungut sih lu. Aja. Tuh baru sih. Baru sih. Merua. Apa? Ada cerita Calonarang uwitnya mula uli Denpasar. Apa? Adané Legu Gondo. Oh, legu ning ama-ama Gondo. Cih, hei, Legu Gondo tuh pedagang di pekan. Gondo sayur ijo, wortel. Rain dia sing nawang apa? Ci sing nawang apa? Eh, ini ke Gondo, Gondo nih dini gedé. Gondong. Gondo, Legu Gondong, Legu Gondo. Sing nawang apa? Oh, Legu Gondong. Ah, Gondong. Gondong, ciri-ciriné ci pang nawang. Engkén? Menas luluk. Mawa legu. Dia sampai. Oh, gitu ya. Ija ada awak legu jit sampai. Ini nawang lakas dari tiga alam gaib. Celuluk, legu, sampai. Mana apa jit? Jit biasa legu. Oh ya, legu jit. Tuh terjadi pang ci nawang tuh di Setro Madura. Tuh terjadi di Setro Madura, samping warung Madura. Ada ya? Yo, yo. Bukan tuh ada zaman warung Madura itu. Waduh. Cai. Sombong cai bareng ngelah cerita Gregek Unggek, Legu Gondong. Yang di Bangli kada ci sing lah cerita. Yang cerita ci, ci ngigal di gumin ci. Pang ci nawang nah. Bangli ngelah cerita. Maling lele. Eh, lu cicing, cai. Apa cicing? Cek. Oh. Cai sing nawang apa di Bangli ada masih cerita Calonarang. Eh, bong mila-mila kayang ka gumin ci nganggon cerita cai. Nengken nganggon aja gumin cai. Balian Batur. Balian Batur, Batur dija kok masih Bangli Kintamani Batur nih coy. Hei, di Balian Batur, Batur dija kok Kintamani, Kintamani coy. Eh, sing nawang ada ci sombong cang di Bangli ngelah ki Balian Batur. Aja aku kati kaina gendinga. Iya. Kebus-kebusa, di Batur kita. Kebus-kebusan di Batur. Oh, di Batur. Di Batur. Ci siap ben ci. Ci ben sik lo mau negara ci sing nonton bedag ci. Iki kok Batur bedag. Iki kok Batur bedag. Nih, Mei. Kok ci nawang? Sing, sing, sing. Ngentut keren saja. Karo duni di mobil ngentut wayah, Bon. Coba pas jawab satuan, cai. Papas, papas. Apa papas bungut ci bareng ci itu muang sebenarnya, nah. Sing lawang but lah belas ade. Melengah. Cang orang Cina. Apa? Eh, lu mau Jembrano. Apa? Eh, ki Balian Batur totona sing ada di apa dane di Batur tuh nak. Kerajaan totona di Puri Mengwi terjadi totona Badung lah tuh. Wah, nang aku ngaku. Awak salah meruak. Eh, sing awak apa? Eh, ki Balian Batur tuh di Puri Mengwi lah. Iya. Puri Mengwi. Oh ya di Puri Mengwi udah Balian Batur ada Balian Brigit kan ada. Wah, aja sing awak apa? Eh, ya di Puri Mengwi Balian Brigit ada. Tuh bos setelah ngajak lagu gono ci ni men ngasih dulu awak lagu jet samping. Oh, ada di Brigit mahal payung. Ah, jadi pang ci ngerti Balian Batur tuh pulo kerajaan ya di Mengwi. Menjadi abdi kerajaan madan Ki Senggu tapi sing sakti. Oh, sing sakti. Ki Senggu sakti. Adi bisa sing sakti. Sing sakti Ki Senggu terbukti ya kan Ki Senggu lah di Mengwi ke karena sing sakti ngeling lah ya kene. Senggu, Senggu. Alu, alu aji lu kang satu. Bidan madan Ki Senggu sing sakti. Tuh kenapa? Dot mempersatukan Mangupura ajak Semarapura nih. Nunas panugrahan matapa di Danu Batur, tedun Déwi Danu. Wow, ada yang bertapa nih. Kami ada kemang panugrahan. Ulian bawa panugrahan to sakti dari Ki Senggu madan Ki Balian Batur. Yén sing nak Bangli ngemang panugrahan, sing sakti Balian Brigité to. Tuh, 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 pidan Ki Senggu ada karena ingin menyatukan Mangupura jak Semarayasa. Adi Semarayasa. Eh, kok Semarayasa penari uli Bangli dalam. Ingin menyatukan Mangupura Semarapura itu, maka dia bertapa di Batur, diberikan nugraha oleh Déwi. Déwi Danu. Déwi Danu. Bikin datang ya, Pak, tuh. Dong. Déwi Danu, maka saktilah itu Ki Senggu. Jadi, Ki Balian Batur. Ci nawang apa? Ci sing nawang apa, Ré? Cai kén satuan cia di Negara. Tahu ci ai. Bangli ada, Dénpasar ada. Negara mana? Aja. Maling kerupuk ah. Biarpun awak sing ngelah cerita, yang penting awak nawang ceritané dini. Apa? Apa judulnya orang? Ah, misi. Oh, kéné, Wirada Sungsang. Nawang ci cerita Wirada Sungsang né. Eh, cai itu awak aja ya. Awak nawang cerita. Biar sing ngelah cerita. Wak calon narang kapah di Negara biar misi sombong. Eh, biar kapah di sana man penugraha to. Ki Balian Batur. Iya. Di Batur. Né Wirada cerita malu Wirada Sungsang to cang dok ningeh. Wirada Sungsang né menyamo jak 30. Bo, né Wirada Sungsang panak nomor 10. Bodoh. Nomor 11 panak yo madan Wirada Dungulan. Wirada Kuningan, Langkir, Medang Sia, Pujut. Panak né paling kelih, nyamo né paling cenik to Wirada Watu Gunung ada. Coba, sinten? Kade ci wuku Wirada Sungsang né. Wirada Sungsang né adalah murid uli Ki Walu Nateng Dirah. Murid Walu Nateng Dirah. Oh. Duh, suba. Ané, yo, karena yo sing kuat ngelawan i kéné to, apa dan, Laskar Meguna. Makana utus né, awal né uli kautus Rarung. Awal, adi kautus Rarung. Kautus Rarung patuh ceritané. Makana kautus Rarung to ada Rarung jak kutus, utus yo. Nah, kautus yo ajak sia ke sanga ada. Injak dasa ke dasa. Kade ci sasih Rarung to. Rarung né adalah sisiané Walu Nateng Dirah yang diutus untuk perang melawan Patih Madri. Tuh, né benar. Oh, ci sing nawang. Patih Madri. Ku nawang, nagih nanti yo sambuk kan. I Rarung lagi sambuk kan Patih Madri. Sing to mau ketemu I Rarung lagi sambuk kan. Oh. Sambuk, ané misi, ané kupat telu to. Ané kupat telu. Ah. Gantilah Aji Punggalan Prabu Erlangga. Ah, to pun lagi tunjal kan. Oh. Begitu gedé Rarung, lagi tunjal to. Kebak. Siap ke siap, Jan. Tuh, Rarung. Gini. Sing, sing. Mau kéto, lagi tunjal to, kebakaran lah to. Kéné set, kebakaran puun lah alengko. Selamat tabu sida aja Anoman. Nawang ci satua, ijo alih to uling di sambuk makupat telu mabakar dadi puun alengko. Eh, nawang ci calon narang, né calon narang, né cerita né, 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 lén, né. Yo alengko, totoné ramé anu to. Cerita masih kan puun alengko selamat lah aja Anoman Déwi Sita. Begitu pelaiba, ba kurnan yo. Eh, kéné Panca Pandawa sa. Kurnan Sita, kan Panca Pandawa kurnan yo. Ajak lelima to sa. Nyén. Ané pertama kan Kedis Kira, né kedua Kedis Perit, Kedis Otot, Kedis Tengkek. Ci jamu ilah kamu ci satua. Eh, lega. Nawang ci Sita. Sita né kurnané Rama Déwa. Rama, Rama Déwa. Wih, Rama. Rama né bungut metajoh kéné. Semurah Rama. Né I Sita né makurenan ajak I Rama Déwa ya di Panca Pandawa to. Coba Panca Pandawa Kedis Tira né pertama. Sing Kedis Tira. Apa né? Yudistira. Yudistira, Bima, Arjuna, Nakula, Sahadéwa ngelah kurenan Drupadi. Oh. Makané sabilang manyi yo ada. Ada. Drupadi? Aja. Ayah. Sing nawang. Siapa sing nawang? Nawang. I Sita to cucuné nyepek. Sita menyama ajak Dong coblos. Wiradu Sungsang lah nyama Sita. Jadi? Anak paling kelih nomor satu. Wiradu Sita, Landak, Ukir, Kulantir, Tolung, Gumbreg, Warga, Warga, Wani, Sungsang. Oh, Sungsang nomor 10 yo. Wiradu Sungsang né. Bisa kerja dokter, Wiradu Sungsang né. Karena gua pelih, pelih. Berawak. Eh, Celuluk, Legu, Sampi. Ci lemu sing nawang apa, tas karo maguna tuturang ci. Oh, berarti Wiradu Sungsang né, sing itu cerita. Sing, né sisiané Walunata, oh, Walunata. Walunata. Kurenan kéné tas karo maguna. Tadi mau kurang nih. Walunata tuh mau musuh. Makurna. Eh, Walunata aja tas karo maguna makurna. Begitu sekian perjalanan makurna yo 1 tahun sing cocok, cerailah yo. Ketemulah ajak salah satu empu. Ketara yo. Bradah. Adi cerai, Empu Bradah adéné. Eh, mulih jak, mulih bukan kanca sing karuan, oh. Saya mau kada sing karuan, nih. Sakit nacan itu. Gara-gara nak maling lélé. Kok piye nak maling lélé satu anjing? Nah, jadi makanya yang kali pang nawang satu deket ijo nih gitu maksudnya. Wiradu Sungsang nih. Jani gumi kerupuk. Ih, awak tuh dia begitu sih ngomong. Ada singgang wah di masa patuh. Bes enggal. Oh, bes enggal. Gumi jani kerupuk. Ada sisi usahakan ya. Tuh, oh, ada nih kerauh kene. Ibu! Gitu. Oh, kendang cang mara. Ibu, ibu sing bareng aji gitu. Sing ngai-ngai gen. Aja. Eh, jani gumi gerubug. Liu panjak-panjaké kena kesengsaran. Sengsara. Sara. Kesengsaraan. Oh, kesengsara. Oh. Berarti merana nih rakyat merana. Merana. Oh. Karena ulian I Wirada Sungsang. Wirada Sungsang. I Walunata ngidih tulung kéné Wirada Sungsang. Pedalem tuh. Cuma lah nyepak aja sih. Nah, cerita tuh sedih. Kenapa cerita ké sedih? Sakit tuh. Nah, ada ngeling satu cara ngarang belum udah mondoan, Yen. Sakit saja. Apa sakit? Mati sejak, Mak. Tadi lélé nang mati sawah baru debu ini. Oh, berarti kegubruga. Gerubuk. Gerubuk. Nah, ini di Kediri Raja. Benar. Awal di Kediri Raja. Nawang. Iya. Tabanan kan? Di Tabanan. Maru tuh nih kelewatan pas main di patung tuh. Lah kan Soekarno. Oh. Jadi mau mengganti yo patung tuh. Apa ada? Patung Dasamuka. Coba di juga. Adi bisa Dasamuka? Karena sing satu muka. Halo, halo. Mantap kan? Ya satu muka tidak bisa lihat kemari-kemari. Kalau Dasamuka semua. Pada cang mercon meledak. Oh, kayak belinya di samping terkejut. Kada manggang saté nih. Ajan beli itu dari ngedeang anus nih. Oh, dosa besi nah mulih, nah mulih dah. Jadi dia ini sih. Tawang deh ci nu ngalih dong coblong tuh. Mungkin nawang jalan mai gitu. Berarti jani mendak panjak ané sakit-sakit gitu. Udah panjak pernah. Sing. Sing bener. Eh, jadi kéné. Iya. Cai kemu, alih panjak-panjak ini gerubug kurin mai dini ke Tampedang. Cang aja dini dijual lama tuh. Nih dini kan jelas ke ci. Mulai beci ke Negara jam 5 kan gelah di Balai Ganjur ci. Sing kéto. Oh, ini Pak Pecalang dunia ngatain nah. Ah. Sing lah, pak, pak, duk, pak, pak, duk, pak, duk, jer. Ding, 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 pak, duk, duk, jer, ada juga latihan itu nih aja juga itu. Nah, tadi ci. Sok nawang. Nah. Nah, kamu jadi ci. Mamitang lugra titiang paman. Ci, kan masih kan. Titiang jagi maseselah. Tadi maseselah orang cang ngao tuh nyamuk tuh tono. Ngao apa? Ngao, ngao, ngao. Glowing gitu nah. Eh, ngalih lu mesti sabar pesu. Nah, nak jenek apa nak kelih nih dia? Ini minyak kayu, sa. Onyo kering kerontang panjak lah. Awak kali ini seger-seger lu. Nah, nah. Yan, apa ada? Yan. Apa ada, Yan? Adi ci kan nepuk kasur lagi dulu nih. Aduh, nek kasur ni nyelak-nyelak mata no. Nah, tadi kalian ni lulu mati dia. Lah, tinggi jadi nih. Waduh. Eh, kasurnya berdua tadi bilang mau berhubung sih. Eh, Ju, eh, Ju, eh, Ju, Ju. Eh, Ju, eh, ya, ya. Yang kamu aja kasurnya kena main, Ji. Ya kan, yang baik ini. Ini kene baik. Cang dipikir besik. Tumben jani cang maan ngusud kasur empuk. Empuk, empuk. Cang sing apalagi pas kene dua. Begitu. Megenyolan. Ci maan ngusud cang celok mata, eh. Itu salah ci itu. Eh, jani bokok ini adan gumi ini. Mun kéngkén carané mun. Cang nyambut mati. Jani dija lakar ngadu apa? Di kokoan pakai puja tu dah. Jani paling melah. Kén. Dané Déwa Putu Astuti tangkilé. Nyén. Kriano. Kriano nyén. Ini mati. Ada nyén. Dia mati. Ada nyén. Ini ada nih tuh. Ini ada nih. Tuh. Ijo ya sana, nah, apa Bandung ya, Lisa? Cai di Bandung. Bandung, Sa? Jani kamu malu ngeling. Mani, mani ajak puas. Saya kéngkén. Sumpah. Menjiwai saya. Menjiwai. Apa mau ada sebat? Senawan cerita. Sangkal pelajin di Bansi Mesado. Iya, eh, loh. Jalan malu. Permisi berjalan. Dulu. Ijo, Ci. Ini jalan malu kene seret. Iya, subuh sakit di Karang Kepatihan. Karang Kepatihan. Oh, jalan malu. Nah, coba ingat. Wah. Subuh sakit di Karang Kepatihan. Ijo dekane. Ini di Karang Kepatihan. Sing patut ini bisi majalan repot kan sih. Ci, saya dekat itu jam ini. Yang kamu Ci jadi. Mana? Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Nunas lugra titiang dané Gusti. Duaning niki parekan ruwine sareng kekalih sampun sayaga ring jaba durus, durus, durus menawi. Hari yang mantap. Oh, turun cerakan makruang sanak lukan luai. Inggih, titiang, titiang ngaulah dané. Luar beda-beda. Luar kahanan ikan. Duaning sapuniki. Tanian tansah mati. Becik jagate Ratu. Gusti sira kalian pati. Bos karo makuna nerakan. Durus, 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 mamuangan pada Ratu titiang kaulan Gusti. Gusti sampun ngantos iriki ring Karang Kepatihan durus sareng. Lan kadi rasa sampun pikiran sang maraga luwih. Bilih-bilih sang maraga wikan wicaksana. Wah, lén kipekane. Mangan, mangan. Oh, jorok kanggo gitu mah. Oh, inggih, titiang kaulan Gusti Menangkil. Titiang. Iya, dedeng, dedeng, tri kali wijil kuncil rakyat. Sampun panglihat yukti anom titiang anten. Ya, sang rang sugati dipunangi kanang. Raja Musandil. Risampune raris Iratu ngrangsuk busana kepatihan luwih, luwih ngamadu bawa, bawa di kara mutpeti ana sakum mapinda pramuring surat luwih kabinawa ton titiang Ratu. Wah, gelung candir wah kamadong tameng darading-rading tapuk panggung. Nganggen gegelung candir wah mamadong manawa ratna anting-anting jamu paksa. Kang Paduhan. Luwih kabinawa karura kara luwih ning Sang Gatotkaca angrangsuk gati kunang. Wah, iya, muji, muji, ayo, muji. Duh, kapan titiang muji? Inggih. masi sembah titiang. Lamakané natan kekenaning cakra wibawa ring kuasan Palungguh Gusti. Duaning wénten titiang manangkil boya ja nénten tios. Nénten wénten kekalih, nénten wénten tetiga sané aturang titiang. Duaning titiang mangguhin rugi kanang jagat Kediri niki sané anggén titiang sek maring kanang kayun kadi sampun. Oh, curahanku sayang. Nan cemah tuun tinali malam pulih. Bono diri yang yang. Suksema Ratu. Jot tepung pinara yuda natan nara sing salkaya saturan. Paman, udah titiang hojah di aturané. Buka tepung aé makabar cek sing ada pelih buka atur paman. Patut atur. Yo, sekarang kanang ngerak Kediri raja katekané mangké. Patut atur. Benerné Kediri raja. Becik cara jani jagat. Makué kanang para samang masing macik. Sayuwakti Ratu, sami para panjaké ngemasin palastra, taler semeton, semeton dané Gusti. Ero mati. Yai maling kawak, maling kawak. Patut Ratu, maling saji, maling kawak, demang demung, sudarsana katekan. Woi. Patut Ratu. Iya, nimitannya. Orang desa rakyat. Rugi kanang jagat Kediri aja. Wong lantas jagat ini di Kediri raja, tapi Nurunan perwane sangkan luas sisian sira Walunatendra. Nurunan tanira sira. Hi, wirata sungsang nurunan. Sing jo ada lén rugi di Kediri raja. Di wirata sungsang pinaka pangulunira. Aduh, Ratu. Ring ni menawa kautaman ning ulun menadi patih. Nah, niki sampun sané tunasang titiang. Duaning kari Ratu manten nyeneng asiki, ring dija titiang ngantungang padéwékan yén ten ring cokor anggan Palungguh Gusti. Duaning urip titiangé Gusti sané ngamel, né mangkin dados tunas wirangang, wirangang. Oh, bener, tanano si celah pake. Wenang sira bela dadak uri kala dikambai. Patut Ratu, mula wenang sang sang patih. Matanya boleh. Nggih, gitu. Pada amangan pasang wayah pasang udah. Di duur di pucuk punyan kayuné lah. Aduh, kedis gagak. Kadi rasa makpak khusus jelema, pasang wayah. Pasang wayah, pasang muda nyama-nyama di Kediri, tau saja lah. Ingsorné. Kandang asu pada rauh-rauh. Wih, kulu kena di bongkol kayuné. Pada ngeraung-ngeraung. Kalah. Mulun-mulun munyiné. Waring natarné. Dadi aseker déné rambut manusia. Wih, dia mabunga kadi rasa punyan kayu. Kéwala bungané malakar penaji pok jelema. Nembok tu. Pok tu. Berak ada lumut saya. Ya dia sumangkana ulun atana wedi. Nika sané rereh titiang. Duaning I Ratu pinaka kasinatriya mautama. Yén sampun ngantos driki I Ratu makiring, titiang ten cumpu ngiringang. Cai bali. Ya ados ten ampun ngiring I Ratu. Cai bali. Oh, titiang sira yén sampun Ratu mamargi titiang ngiring. Ulun, takut ulun. Wah, yén kéné patihé, apa gunané cang ajak cai ngiringang kadi kadi? Ih, cang aja pinakadi. Dan cingakin kebiaparan panjaké rika ring Kediri. Sami kadi rasa mara manten suba mati, kalina mati kén kurané. Mara ngelah panak cenik ané idam-idam mangga tiban-tibanan, mara lekad suba mati. Ring dija letak jiwa kesatriaé? Nirton titiang ngiring Ratu né mangkin. Woi, wau kali itu pengpeng ikan. Ye. Luar kaya geni murub cini rapan dene miang. Ye. Nah, pakai kan ampun ngebrak sebayu. Wirata Sungsang kuwi ngani dia. Wirata Sungsang, Nyai. Wirata Yukti. Kita sisian sira walu naten dia. Iya. Pada centok akan kawisayan. Yén mula saja Nyai sisian di walu nata nira, lah, jani édéng kawisésan Nyai dengan waké. Papagan sepratan yayate kita sekarang ambil. Diolas, adang, papan ni sapetekane rah keriana tas karo maguna. Menawana para sisia-sisian sira walu naten nira. Wateking manusa-manusa wisang. Wong-wong wisang layak sedaya. Né, né jani. Raja Nyai. Sepatek sisian di walu nata nira. Nira pada manusa-manusa sakti bisa melihat. Dia rebut patihé. Bondrese sing, bondrese sing. Bondrese sing. Jadi, Ci. Menawana sekanan liak saking purwa. Ada liak kulit angin. Bijil. Kesu. Saking daksina. Wateke wong-wong bisa liak. Saking pascima. Bagian mana? Lah, bijil kuwi kali. Saking utara. Wah, ya, dua tuh. Loh, amet saking kanan. Tekak bala ancangan terserah. Wis suang, wis suang. Sepatah ancang-ancangané. Ilmu desti. Kalau kali ini setan tondol lebih suang ya. Bang sepalan. Lah. Mirib ada lantas. Sané nedeng muruk, sané nedeng muruk. Ini boy deng. Yo, ya. Wirada Sungsang. Wéh, Wirada Sungsang nih, wéh. Lah mangké tak itu. Yang ada ngusi kanang sunia lo, kodoro. Ya, sakit. Waktu itu, waktu yang kerja ini. Orang san itu di swargana. Wapan sukil jalan, lumaku anéng yamu di loka. Apan nak wéh ni kanang pengadah-adah. Ya, tentinai untuk kita. Dan lalu. Doro kala. Penonton sareng sami. Drama jejak. Duaning Betara Pacang. Agung kan. Pengayah-pengayah sané sampun ngayah, dalam mangda siaga. Orang sanyet, waké mancut luar ini. Pang sing nirgot waké dadi Baskara Mangku. Ya, tuh kita amat ngemati malih mari kanang bercepada. Yén biyen lantas punarbawa Nyai, biyen lain kembali mai ke. Ayo menadi wong corah. Ayo menadi wong pemegah. Tuh yén biyen Nyai menadi ngelaksanang né sing patut tekén. Ame-ame yaturi wasilo yatus. Wih, sapuniki kawéntenané Ratu Gusti. Matiosan kadi rasa langité masawang barang. Eh, bocah cang lah. Lindu bumi kuwung-kuwung sira mawestu riris alit. Kéngkén ja kadi rasa seriak-seriak ulun kalung. Marasa ngetor tangkah. Duh, Ratu. Ratu. Titiang. Oh, dia mau betul geni muruk pengajaran. Niki sampun wénten api manca warna, Ratu. Mijil geni saking ngetran. Pesuepi uli di penyimak. Waduh, geni saking lidah. Uli di lidah masih pesuepi. Oh, bener kabinawa kata. Patut Ratu, matiosan, matiosan jagat. Ini lagi rumah dah sakti lah. Yang lain. Pas niki, niki, raris aduh. Duh, né koné jani kal siaga. Kéwala mungkin ja sakti musuh. Héi, yén suba madasar pun keneh pasaja, sing lakar kalah. Apa buin dané Raga Riana Patih pinaka ksatria mautama. Sakur gilingané ngamuk madasar pun pasaja. Sing lakar makirim anapan. Kéto ané ngawinang cang wani ngiringang dané kanti teka di Adi wani cing raosang satria. Yén ci bareng, bareng, yén ci. Harus siap-siap bangun, ya. Iring, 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 Ratu, mangkin sampun puputang wicara. Titiang seiring. Wantun sué panjaké ring Kediri, ngatonang kebiamparan, sami ngrasa kasengsarané mangkin Ratu sampun genah titiangé ngantungang urip, iring, Ratu, iring. Ring dija ja, Ratu? Oh, mangkin titiang. Kemarin tuh sih kan. Wah, temen kemarin tuh sih kan. Dumun, dumun.